Bon dia miembronan di prensa, miembronan di comunidad di San Nicolas y pariba, Aruba den su totalidad, tur e prensa cu ta representa aki riba medionan social y tur otro manera cu e rueda di prensa aki ta wordo transmiti, bon dia. Nos ta kinanan awe mainta pa pa un motibo hopi particular y necesario di parti di e proceso di locual nos ta experienciando cu e Hotel Secrets. Actualmente nos e proceso legal keto bay ta andando, anto keto bay bo ta weitando cu e. E kompania aki mester stagna e konstrukshon. Anto esei ta trese, esei ta trese su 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 peligernan kuné tambe pasobra mester tene en kuenta ku tin hendenan riba payroll, tin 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 diferente aspektonan di e proyekto ku ta kostando plaka. Anto mas importante ku tur kos, si nan no por logra e meta ku nan tin ku habri nan portanan, e por tin un mergadura finansiero fastioso. Awor nos ta gina nan amainta pa introdusí un instrumento ku nos ta kere ta importante, anto esei ta e komunidat, esaki ta e pueblo, e públiko, e bisiñanan. Nos tur ku ta biba den e komunidat aki, anto nos komunidat eigentlik ta ful Aruba pasobra ku Aruba den su totalidat hopi bia ta mas chikitu ku kualker siudat grandi. Anto pa es motibu amainta nos ta kinanan anunsiando e akshon di firma ku nos ta pidiendo pa lokual ta e lokual ta Secrets of Baby Beach. E lema di nos ta Say Yes to Secrets, pero e no ta Say Yes to Secrets so, e ta Say Yes to San Nicolas. Say Yes pa San Nicolas i e areanan ku ta rondoná San Nicolas. Si bo tuma fe Balashi, bin ariba. Say Yes to Balashi, Say Yes to Pos Chikito, Say Yes to Savaneta, Say Yes to Coracabay, Say Yes to Brazil i nos por sigui den tur e areanan di San Nicolas, pasobra den tur lokual ta pasando ta nos ta pasando e situashon devastedor kinanan i no pa awo, pa varios añanan. Nos mester admití ku nos tin atenshon di gobièrnu, pero no hopi bia interesante i importante ta e akshon. Komunikashon ta estrecho i aktualmente nos a disidí pa tuma e rienda aki di bai na pueblo pa nos sinti e pulso di nan deseo pa lokual ta Secrets. E motibo ku e motibo prinsipalmente ta pa mustra sosten na esaki. Importansia di e proyekto aki. Kiko ta nifiká pa San Nicolas i pariba? Right? Nos ta bai nos ta bai ta djis dunando informashon di di kon di e manera ku e firmamentu lo bai. Esaki ta e dokumento ofisial. Si nos por zoom in riba dje un rato. Esaki lo bira e instrument e dokumento ofisial. E tin lugá pa diesinku nòmber. Riba dje bo ta weita nos ta pidiendo pa nòmber, email adrès, bo telefòn i bo firma. E motibu ku nos ta pidiendo e informashon aki ta pa eventualmente kiko nos por hasi ta ku si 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 sistema hudisial òf ken sea ke ke validá e dokumento aki òf e nòmber di e firmante aki, nos mes ta bai hasi un steekproef pero nos ta bai nos ta bai ofresé e e E pakete aki una bes tur kos ta e una bes ku e firm akto di firmamentu ta sera ku nos por kontrolá, vigilá ku tur kos a bai den òrdu i i i ku rèspèt i ku tur integridat. Nos tin ku anunsiá tambe ku nos lo bai nos lo bai ta publikando unda por yega pa bai firma e petishon aki e miembronan di e direktiva Tambe ku lo ta available den diferente punto na sierto oranan den dia ku bo enkontrá nan. Laga mi tuma e oportunidat, e motibu ku ta ku mi ta ku un di e e koleganan ta pasobra nos tin tres ku ta den eksterior aktualmente pa negoshi i pa vakansi. Pero pa sigui riba e esaki mi kier a duna un embergadura, mi kier a duna un un impreshon di di kiko Secrets ke men pa San Nicolas i pariba. Wak. Histórikamente nos konosé refineria. Otro aña nos lo ta nos lo nos lo a selebrá shen aña ku e refineria ta den poder di terenonan ku nos konosé komo The Colony. Awor aki e situashon na mundu ta kousa ku mundu mes ta kambiando i tambe na Aruba kos ta kambiando. For di dia ku e refineria sera. Nos ta bezig ku turismo, nos ta bezig ku algu ku nos ta bon den dje, ku e sektor turístiko i aktualmente bo ta weita nos ta den e tòpnan di mundialmente di tur esnan, tur e turistanan ku ta biaha na mundu. Partikularmente e hendenan di San Nicolas i Paribe a traha mayormente den e industria aki. E tempu di lago e no tabata difísil pa lago bin, pasobra e refineria a kuminsá einan na Eagle manera tur hende sa. Pero nan tabata tin mester di un espasio, un tereno, nan tabata tin mester di un waf. I bèrdat esaki ta bin ku su desventahanan ku nos ta deal kuné awe. Meskos ku tur otro proyekto ku mi ta haña ku ku mi no ta haña ku ku mester a bin San Nicolas, pero nan t'ei. Ke men nos no ta bai n'e tema ei, nos ta bai keda riba e tema di e akto di firmanan. Nos ta pidi komunidat di San Nicolas, komunidat di Aruba pa pa bin dilanti soport Support locual nos ta haciendo. Locual nos ta haciendo kisas no no tin no no ta bay tin un efecto directo na di locual e e sistema judicial tin cu dicidi, pero e ta un influencia. Ami ta imagina mi cu ora nan weita cu nan tin un organisacion reputable cu a tuma iniciativa di haci algo asina aki, nan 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 ta bay haña esaki si nan mester den nan disposicion cu nan por haci locual nos yama un steekproef. Nan lo por bai test e cheke, pasobra nos kier pa esaki sosodé den tur honestidad. Pero pa bai bek riba enbergadura di Secrets. Secrets poko tempo inana tabata na Aruba presentando kinana na Culture Cafe. Nan tabata presentando pa e miembronan di San Nicolas Business Association. Nos a haña hopi critica, pero na final di e dia nos ta representa e miembronan y actualmente nos tin cu conecta comercio cu locual e hotel lo bira. Anto e tabata un evento hopi eksitoso kaminda nan por a puntra interkambiá. Algun puntonan ku tin e pueblo di San Nicolas preokupá ku nos ke nos ke aproach awe mainta. Ya. E e doñonan di Secrets den tur e estudionan ku nan nan ta hasi e turista ku nan ta dirigí na dje nan ta nan ta un konsorsio di di hotelnan un kadena di hotelero masha grandi mes. Bo tin Secrets, bo tin Dreams. I otronan. Bo ta haña Hyatt ku bai ku ta bai manehá e e hotel aki. No lubidá ku Hyatt ta doño di Apple di Apple Vacations i otronan. Ke men e éksito di e hotel e ta bai ta un éksito. Pero e e djis e e bo ta imaginá bo e e desishon ku e doñonan di e hotel aki a tuma e reto kaminda no tin nada eriba nan Pa bin ariba, unda no tin niun stream di turismo, anto gewoon pa tuma e reto pa habri un hotel einan. E ta bisa algo di e konfiansa ku nan tin. E konfiansa di nos tin den den un proyekto. E ta, anto dikon e tin ku ta asina difisil? Tur e rapòrtnan ta ei, tur tur estudio a wòrdu hasi. Histórikamente gobièrnu asta a a habri e, kon ta bisa? Gobièrnu asta a habri e e, kon ta bisa? E posibilidat Pa un pa pa San Nicolas por a haña un all inclusive. Esaki no ta un all inclusive zomaar. Durante di durante di presentacion di nan, nan ta nan ta nan ta mes of mas caro cu cualkier otro hotel di luho cu Aruba tin. Anto mas importante wak, e turista cu ta bay bin, berdad, nan ta bay baha y nan ta bay beach, si, un rato. Pero bo tin e escogencia di nan ta beach of un hotel cu tin cinco infinity pool. Kaminda tur tur premium drinks ta available. Un hotel ku ta bai tin un spin-off den su prome aña di 30 miyon. Un hotel un hotel ku ta ku ta proyekta ku ta bai proyekta den su prome aña entre seis ku ocho shen trahadó. E lo end up ku spin-off ku tur kos ku mas ku 1300 trahadó. Esei ta algu positivo. Nos ta papiando di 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 e impakto di e hotel kua Kua plaka lo wòrdu gastá? Bo ta papiando di e promé aña, nos ta papiando di di 30 miyon, anto ya kaba pa aña sinku nan lo nan lo laga 62 miyon pa pa Aruba, pero pa e pueblo di pariba tambe. Ke men e no ta algo e no ta algo di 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 diskutí. Mi mi tin mi tin mi tin simpatia pa lokual ta e bisiñanan ku ta kehando esaki aktualmente. Pero te na unda nos ta bai yega ku esaki? Pasobra esaki ta algu di, esaki ta un proyekto di interes nashonal. Shonal. Esaki ta un proyekto ku por kambia e direkshon, e por ta e promé paso pa kambia e direkshon di San Nicolas i pariba. Mientras tanto ku si refineria ta bin òf refineria no ta bin i kualke otro proyekto lo bin, nos tin ku zòrg pa nos tin algu. Algu ku por lo trese fluho, algu ku por lo trese trabou, algu ku lo trese e poblashon ku San Nicolas a pèrdè, ku ta mas ku 4000 ku a bai biba den otro área di isla. Skolnan ku tin problema pa mantené alumno aktualmente. Mi ke men, esaki ta lokual nos ke weta pa San Nicolas. Mi ta pidi pueblo di Aruba, mi ta pidi San Nicolas en particularmente, pa para atras, di no para atras di nos, pero para atras di lokual e proyekto aki ta nifiká pa San Nicolas i pa Aruba. Pasobra bo ta bai tin, nos bai tin un otro, kon bisa? Nos bai tin un kalidat di turista altu, no ta pasobra un all inclusive. Nan ta bai yega aki na Aruba trobe den durante di luna aki, kaminda San Nicolas ta selebrando su second business summit. Einan tur kos a kuminsá, einan e bista, einan e lusnan, einan e kámara a bai, ora nos tin e promé kumbre. Kaminda 27 kompania a bin Aruba pa buska manera pa establesé. 16 6 a establesé, pero pandemia a dal nos. El a, nos a, di tal manera, el a gewoon shut nos down. Awor ku nos ta drentando otro ku di dos summit, dia 30 di ougùstùs. Kaminda nos lo tin tur esnan, tur e profeshonalnan ku tin algu di bisa i konsehá pa aseptá i habri kaminda pa e proyektonan aki por start di balashi bin pariba. Tin hopi interes na San Nicolas aktualmente, ku hende ta bin Aruba i por apresiá. Nos tin ku duna rèspèt na e murals nan ku nos tin. Ku ya kaba bo ta weitando turista ta biniendo ariba. Pero esei no ta pasando sin e negativismo ku ta rònt di dje. Ku tin hende ta bisando, ora bira skur, bo no por keda na San Nicolas. Ja? Ora bo ta bai buska préstamo, awendia ta mas difísil ku nunka. Nan ta puntra bo net San Nicolas? Mi ke men, nos ta papiando di e distrikto ku a karga e isla aki. Anto awor aki tin un oportunidat pa tin un proyekto ku lo kambia nos direkshon un ratu. Si e ta e mihó opshon, tur hende por saka konklushon pa nan mes, pero anos sí sa kiko ta pasando den e pueblo aki. I awor ku e retonan ku e pais aki tin finansieramente, ekonómikamente, nos tin mester di invershonistanan shonnan pa bin Aruba pa invertí. Pasobra esei lo yuda nos karga ekonomia aki. Nos no por keda dependé di gobièrnu so. Nos mester di invershonistanan aki tambe pa bin e pais aki, kaminda e ketu bai e ta e isla preferí den e top 3 sigur den full Caribe pa hende establesé un negoshi. Awe mainta nos ta kinanan puntrando pueblo di San Nicolas, pero no solamente di San Nicolas, di e resto di distritonan tambe, di full Aruba. Aktualmente nos hermana siudat na Savaneta einan, mi amigu Norman Thijssen, tambe ta organisando su mes. Ma nos duna e koló i e karakter na lokual Savaneta mester tin. Anto esaki nos ke hasi pa tur distrito. Shonnan, nos ke atende e rueda di prensa aki un poko kòrtiku, pero e mensahe mester ta clear. E motibu ku nos ta hasiendo esaki ta pasobra ku San Nicolas meresé un oportunidat. Mi no ta bai para akinan pa kritiká e otro proyektonan abou, pasobra tin masha hopi hotel abou ku ta subiendo manera padestul. Bo tin hopi turista ku ta buskando un kaminda orgániko di bai na tin. Sikiera kinanan awo nos por struktur'é, organis'é, ku hotelnan nos mester a wanta e sla duro aki, sí, e hotel aki ta grandi, pero laga nos djis para pensa un rato kiko ta bai nifiká pa e pueblo di San Nicolas i pariba. I pa mi bai bèk riba lokual ta e kon ta bisa? Akshon di firma, e ta bai ta available riba nos den social media, riba nos website, pero tambe nos ta bai publiká i manda un lista, meskos ku nos a invitá prensa, manda un lista na tur kaminda hendenan por yega firma. Nos ta bezig kuné online, digital, nos a pone ariba, pero nos mester a bah'é bèk un ratu, pasobra nos mester make sure ku nos por maneh'é, ku e no ta bai kai den man òf di otronan ku por kisas hasi kuné lokual no mester ta, ke nos tin ku kontrolá esaki pa e ta digno, pa e karga su integridat. I awor mi kier a esei ta informashon ku nos kier a duna. Ke men bo ta bai hañ'é, bo por na diferente lugánan lo ta lo ta habrí pa bo bai firma, pero tambe bo por yega pa bai firma, pero tambe ta bai ta available online dentro di e próksimo, ami lo bisa 24 ora òf 48 ora, den den próksimo dos dia. E ta kasi kla, pero nos mester a baha un rato pasobra nos mester a keda manehá e integridat di lokual nos ta hasiendo. Te awor aki si mi ta mi ta hiba pa duna palabra over na na prensa pa hasi pregunta pa asina nos por yuda kontestá. Tin un deadline di unda instrukshon ta kuminsá awe te fin di luna o tin un deadline? Nos ta pensando te fin di luna, nos ta pensando te ongeveer dia 28 di di augustus pasobra e e e djaranson enanan e kumbre lo kuminsá no. Nos ta fihando un dos tres siman. Ku nos ta bai rònt esaki, nos ta bai rònt esaki den no solamente den prensa, den digiboards ku bo ta weta rònt di Aruba. Nos tin hopi gruponan, kon ta bisa, iglesianan, sportverenigingnan, hendenan den komunidat ku a aserká nos. E ta inkreibel e impakto. Noord i Playa yamando nos pa bisa nos, ey, nan, nos ta pro, bisa nos unda nos tin ku bai firma. Algo cu ta hala mi atencion ta cu e recoleccion di firma cu bosonan ta haciendo no ta algo cu nos por bisa cu pues ta bay tume 100% na cuenta, no. Pero con bo ta wak e caminda si bo ta wak un tiki oscur lo pa logra e objetivo? Kinara nada no ta scur. E berdad ta cu e hotel aki en realidad no por wordo stroba. E tin su bouwvergunning, tur cos, tur e raportnan ta cla. E peliger cu tin kinana cu nos tin para pensa riba dje ta e tempo cu ta keda rek y rek y rek esaki pasobra bo no kier yega na e punto cu e doño di e proyecto bisa boso kico a cansa te aki. Una bes e disidí di pull out, nos ta bai haña un situashon atrobe manera race track, nos ta bai haña un situashon atrobe manera kon yama e situashon plantation. Nos ta bai haña situashonnan bek ku awendia ta Marriott. Ta resientemente gobièrnu a kabi paga e daño di perhuisio ku e kosnan. Nos kier esaki pa via di kisas, boso ta bo ta tene tur e rumornan, ta pa bista esaki ta. Pa ki bo sa pa ki motibo ta ta pa e e e shokonan? Mi ke men no mi no mi no ke bai bek riba e temanan ei mes pasobra ku na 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 toevallig den Colony awor mas ku nunka ne ne den areanan mi ta tur area den na na Aruba bo ta weta pajaritonan sikiera ta bin bek Aruba pero mi ta bira bisa mi mes atrobe si di hende aki disidi di di trek terug ya bo ta papia den proyekto di 234 miyon ya nos ta prepara pa esei. Of nos ta prepará pa disfrutá di e frutanan di dje? Mi tin, bo tin, mi ta haña hopi krítika riba, riba Facebook, ku nan ta papiando, No, laga San Nicolas manera e ta. Esunnan ku ta kritikando nan tin trabou, nan tin negoshi. Tin un kantidat di hendenan aki riba ku, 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 ku no tin trabou, no tin manera. Wak pa bo mes. Pero un kos sí mi por bisa bo, for di dia ku e, e, e hotel ke a bira ofisial, Bo no ta imaginá bo e kandidat di invershonistanan lokal i internashonal ku ta bezig ta kumprando edifisionan kinanan. Espantosamente hopi esei ta, anto nos no ke, nos no por stagna e progreso aki. E ta e oportunidat pa San Nicolas. Manera un un medaya tin dos banda, no? Bia pasá den e konferensia di prensa nos tambe ta serká e e manjamele e grupo opositor ku ta den e proyektonan aki. Nan ta bisa fla no mester di dje, no mester di e proyekto, e ta violando privasidat, e ta kabando ku e naturalesa. Anto nan tambe ta bisa ku e argumento ku bosonan semper a trese dilanti ta argumento monetario di di benefisio, pero no no ta un no ta un argumento ku ta pa protehá Aruba. Kiko bo ta pensa tokante esei? Imagina bo, nos argumento ta monetario y nan argumento pa pa nan por tin nan privacidad pa cana rond den boxers nan pa nan por tin nan bista. Awor cua interes nos a bay sirbi? Mi ke men mi tin cu bay keihard te bes aki. Kiko kiko bo tin cu stop nos tin cu stop un proyecto pa via di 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 dos tres cas cu ta cu ta kehando esaki señores ban ta serio mi conoce mi conoce dos cas den Cerro Colorado cu a bringa caso caminda un cas a worde construi y e den e e e doño di e cas a construi un stipel ke men un zolder dak caminda e ta stroba nan bista nan a bay corte cuater bia y nan a perde ata ata e dak eynan mi ke men. monetario. Nos ta papiando di un ekonomia, promé nan tabata biba einanan, e terenonan einanan tabata den shen aña den man di di e di e refineria. Ya, anto awe e ta un e privilegio ku nos tin pa kisas biba eidenan òf pa otronan tambe pasobra nan deb ta bisando nos ku niun hende no ta eigenlijk aplikando pa bai biba na Cerro Colorado. Shonnan, e koi ta bai kambia, pero awoki pa via di, esei ta e motibo? Monetario. Kon nan a yega nan, kon nan a yega na nan kas no ta pa vianan monetario? Ora nan a bin nan tabata tin un garantia ku nan tabata bai tin un bista? Mi ke mi ke drenta den e negativo, pero no no bin bisa no e ta monetario si. Ora mi weita, ora mi weita e kantidat, ora mi weita e kantidat di di kon e mi kosnan ki di kasnan sosial ku San Nicolas tin. Mi no ke nos tin ku un dia hasi un sondeo, prensa mester un rato hasi un sondeo rond di Aruba, kua distrikto tin mas kas sosial? Idea ta pa nos purba keda pusha pobresa. E ta e momento yega ku San Nicolas mester sali dilanti. San Nicolas merece. Nos a carga economia di e pais aki pa pa hopi hopi aña. Awor aki e refineria ke a cera, anto laga mi bisa ku caminda tur hende ta weita tur cos ku ta kibra einanan, e e cos e ta un goudmijn. E ta bai ta e di dos pilar atrobe pasobra nos tin a miho hafnan den Caribe. Ke men e e e nos tin ku yega ku un par di seriedad. Ami ta komprondé e bisiñanan, hey! Pero na final di e dia mi tin ku pensa mas riba e interes general di e pais aki. I nos no tin e palabra final, pero nos lo, nos lo keda sostené esaki. Claro, toch wel yuda nos. No comprende ta bin cu alternativanan pa e bisiñanan aki, si ta bista cu un problema cu letterlijk nan ta keda para riba no. Kiko ta where do we stop here? Well, ami ta, ami ta tendiendo, ami ta tendiendo, bo sa na final di e dia ora nan, ora, ora semper e konan ki, ora e konan ki ta bin dilanti, bo sa hende ta, hopi bia hende ta papia di no monetario, pero e ideanan den e rueda di prensa aki ami ta prefera di, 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 di no papia di esei, pero bo sa kiko manera nan ta bisa voor niks gaat de zon op, no? Ki men, mi no ta den, bo sa, e, mi ta hibando e pensamento, Pero op gegeven moment e e e bo sa actualmente e ta mas importante pa e proyecto aki sigui shona. Nos mester di dje. Awor, bosonan ta di San Nicolas Business Association, mi ta kere ku bosonan a kana den komunidat general, kitando e tres hendenan ei di di e bario San Nicolas mes, diferente kaminda. Kiko ta sentimentonan ku biba? Holó, bo sa, e ta e ta un bon steekproef pa bai wak, pasobra ku masha hopi hende, bo bo e bon e no ta kompará, bo sa, e no ta komparabel, pasobra bo ta weitando e ta oportunidat pa e ekonomia i e e komersio di San Nicolas i i gewoon e e algemeen leven pa San Nicolas elevá su mes. Ke men Naturalmente bo ta, nos ta bai weita atrabes di e fir, di e firmantenan kuantu. Imagina bo si Feyenoord, Paradera, Santa Cruz ku nan ta yamando. Imagina bo pariba kinanan. Ami, ami ta wonder ken, ami ta wonder ken di, di pariba di brug lo ta, lo ta kontra di un proyekto asina aki. Fuera di, fuera di e, e, e dos, tres bisiñanan e riba nan. Pero toch laga mi ta, my last question, e boman ku nan ta so. Aparte di e dos tres bisiñanan, bo no ta kere ku tin mas podernan mas grandi tras di Fullerton? No so kòrda no. E proyekto aki bin ta hopi hende ku ta traha na San Nicolas òf biba na San Nicolas, traha na playa, lo kere oportunidat pa traha pariba, serka di kas, nan ta spara plaka na bus, etcetera. Bo ta kere ku tin mas podernan aheno tras di San Osea nunka, bo no por rule out nunka nada. Pasobra bo sa na holandes si e poko holandes kuminsá den e mans dood is een ander mans brood, kuminsá esei yama. Pero na final di dia ami no, bo sa e e e mi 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 no ta weita, ami no ta weita, klaro e ta e ta e e e ta e ta e ta yama un lus den bo kabes, pero ami ta bisa unda tin lus no por tin skuridat. Bo sa, anto si tin skuridat tras di esaki, e no ta bai skonde, pero mientras tanto nos tin e poder, right, nos, pueblo di Pariba, pueblo di San Nicolas y Aruba, nos tin e poder di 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 kibra tur e e e locual ta negativo. Mi ta bole bisa, kisas esaki no ta bai tin 100% oido di e sistema hudicial di Aruba, di Hof, pero mi ta sigur cu nan lo neem, nan ta bai neem e mei. Nan ta bai nei mei mei. Tempu ku nos tabata bringando pa IMSAN, pa no tin fusering, bo ta papiando di 4000 firma. Bo ta papiando di un desishon unánime den parlamento. Anto ami mi mi just kier make sure ku gobièrnu, no laga mi no gobièrnu pero e sistema legal ku ta bringando e kaso aki ku nan ta kubriendo tur kos. Ban un rato, laga mi touch un rato riba lokual nos ta tendiendo di di e BV, e bouwvergunning, no. Bèrdat, bèrdat mi mi tin entendí ku tin hopi fout a wòrdu hasí. Pero una bes e foutnan ki ta reglá, e ora ei kiko? Unda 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 e siguiente kaso ta bai bin? Bo sa imaginá bo si mañan abo tin un bisiña, right, ku ta rabia, rabiá, paso abo ke subi bo muraya entre abo kuné. E por bai hues. Imaginá bo, bo sa, nos por bai den tur e pensamentunan aki. Anto, pa nos ta realístiko, awe mainta e, e, kon ta bisa, e sosten ta nesesario. E sosten ta nesesario pa e, pa esaki tuma lugá. Anto mi ta spera ku e komunidat, mi ta spera ku prensa lo karga e, yuda nos karga esaki tambe, pasobra e ta algu bon pa pariba di brug. Pero amigo, mi no ke pone palabra den bo boca, pero en 1960 bo ta hopi hotel awor traha y ta di varios forma por no ta bay perfecto, pero nada stop e hotelnan aki. Pakico tin cu stop esaki? Tin hotelnan cu a wordo traha cu ni tin bouwvergunning. Pero bo sa kico, op gegeven moment, hopi bia nos tin cu tuma nos pasado pa un fundeshi pa nos futuro. Anto mi ta kere ku ya awor nos haña eksperensia di di lokual ta Palm Beach i Eagle ku ta ku ta bunita, right, ku ta hopi nice, pero op gegeven moment ban weten kisas kiko nos tin ku hasi un poko diferente, si, pero no no stroba aktualmente lokual ta lokual ta nesesario pa e komunidat aki. Presidente, mi ta ya, den politica actualmente Evelyn Wever-Croes a menciona cu nan ta sostene e proyecto aki. Diferente kaminda sostené e proyekto aki. Tin indikashon ku Mike de Meza ta negoshando tras di kortina. E ta un situashon polítiko ku ta kere un direkshon tòg di speransa ku nan lo bolbe i negoshá pa warda riba nan òf pa pusha otro hende pa warda e proyekto aki? Wak, nos ta nos a hiba nos a hiba nos argumento parlamento den un bijeenkomst, ya. E dia ei tabata tin diesshete miembro di di parlamento. I i tur hende den e parlamento ta voor. Mi no mi no a topa ni tende ningun miembro di parlamento ku tabata kontra di e proyekto aki. Anto esei ta algo di ta kontento di dje. Ke men, bo sa, a ami ami no ta weita ku ningun partido politiko ta kontra di e hotel. Anto mi no por ni imaginá mi ku nan lo por ta kontra di e hotel aki pasobra e hotel aki ta pa progreso di di Aruba. Voor vooral den situashon ku nos ta den finansiero ku nos tin ku sali nos mes fo'i dje. Ke men. Ami no ta weta, ami no ta sospecha ni mi no ta weta ku tin ningun politica ta wordo hunga directamente. Ta konosí ku awor aki na Aruba tin eskases pa loke ta trahador. Hotelnan na Palm Beach, Eagle Beach, nan no tin trahador i esei ta algu konosí pa públiko. Pero tin konfiansa ku na momento ku si e hotel mester habri, tin sufisiente trahadó pa sostené lokual e trabounan nesesario pa e hotel? Wak, mi ta bai duna bo opinion personal. Nos a nos a pidi nos a pidi gobièrnu, nos a nos a indiká dos edifisio ku nos a pidi ku nos por por a hañ'é pa organisá lokual nan ta yama un vocational i un apprentice school, lokual e refineria ta ta usa e temponan pa pa eduká hende i prepará hende ku ta dropouts di skol, mamanan soltera, hendenan ku ku kisas a kai den droga i eseinan, ku bo prepará nan pa bai bèk den sosiedat. Secrets i otro hotel i negoshinan, nan ta pro esaki. Manera e koki ta on, nan ta willing pa sostené esaki. Pero pa pa ban papia di di sufisiente trahadó. E problema ta ku nos leinan laboral ta hopi antekuá. Tempu na na Aruba e leinan ta manera si si nan si nan si bo haña trabou pa bira un driver esei no ke men ku bo tin ku hasi maintenance di e vehíkulo bo ta komprende si bo haña si bo trabou ta delivery esei no ta nifiká ku bo tin ku bai yena bòter awendia ku nos ta hañando nos ta hañando e e nos nos rumannan di e otro paisnan ku si tin nesesidat ku ta yegando Aruba nan tin ku traha. No, anto e e esey ta algo cu cu mi ta ripara cu e e pueblo di Aruba hopi bia ta keto den e aspecto aki, pero ami ta kere cu si nos cuminsa cu nos cuminsa trece cambionan necesario den e ley, pa motivá e rubiano pa sali afó i bin i bin traha bèk pasobra ku e e turismo di Aruba i tur lokual bo ta weita el a pasa dor di e e e tipo di pueblo e rubiano ta. E rubiano ta hendenan trankilo, nan ta hende kariñoso, nan ta hendenan ku ta yega ku bo i papia bo idioma. Pero shonnan, esaki ta e momento ku nos no nos mester di kiko? Alrededor di 10,000 trahadó tin kinanan den den nos poblashon. Nos tin ku mobilisá nan atrobe. Tur institushonnan ku ta duna kursonan ku mi ta weitando ta lantando e nan ta hopi bon. Tur esnan ku a bin yuda e isla, no? Si nos por sondia ku nan tin nan rèkòrt ta limpi, nan mester ta bon bini. Pero bo sa, mi no ke desviá e rueda di prensa aki p'esei, pero mi ke apelá awe mainta atrobe, mi ke ègt apelá na e sentimientonan ku ta hasi nos un pueblo. Na e sentimiento ku San Nicolas mester di un oportunidat. San Nicolas tin tur e ingredientenan, ento tur hende, tin hopi hende ku ta kumprando edifisio ku ta wardando. Nan ta wardando kiko ta bai pasa. Anto esei no ta algu ku nos por kambia. Si ami tabata bai invertí un miyon, dos miyon den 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 San Nicolas aktualmente, mi lo ke tin e siguridat ku e hotel lo tuma lugá. Ke men mi ta asta apelá aktualmente na e propio bisiñanan ku mi ta mi ta kon ta bisa? Mi ta mi ta konviví ku nan. Pero e e nesesidat na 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 pariba di brug ta un poko mas grandi ku nan. E ta mas grandi ku mi, ku bo. Anto mi ta bole pidi pueblo pa sostené. Nos ta bai manda e bo ta sigui nos social media, sigui nos den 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 prensa, sigui nos riba kon ta bisa den korant i nos lo anunsiá direktamente manera nos subi bèk e kua mi kos ei? Manera e online e online pasobra e ta gewoon bo ta bai bo ta klik i bo ta vote. Pero esei lo wòrdu anunsiá nos just pa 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 motibonan pa motibonan di kon ta bisa? Sí, di seguridat nos ta bezig ta manehando esei miho. Un poki di start of esaki no? Awo, firma. Sí, firma. Actualmente e hendenan cu ta buscando mi ta imagina mi cu nan lo bay na bay na e Facebook page y nan ta bay nan ta bay inbox anto y nan nos a bay cuminsa nos bay cuminsa pasobra nos a pasa nos a pasa varios dia cu e aspecto digital e tabata un poco dificil no anto pero ya e ta habri. Si, kinan Culture Cafe ta un lugar cu por firma, Artista ta un lugar cu por firma, Pump Station na San Nicolas por firma. Ke men bo lo bo lo tene inmediatamente, anto mi ta mi ta pidi perdon pasobra nos no por a kubri tur kos ora nos a yega na e rueda di prensa, pero nos lo tin e lista pa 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 aki un par di ora mes e lista lo ta obtenibel en manda pa bosonan pa bosonan por publica nan. Ah, momen momento un rato señor De Lange, wak. Nos tin un disclaimer, nos tin un disclaimer bou di e formulario ku ta papiando di pa dor di firma e e e dor di firma e papel e e documento aki bo ku bo ta ku bo ta pro ku bo ta pro secrets di San Nicolas y pariba. Number dos ta bisa by signing you are demonstrating your overwhelming support for this project. Number tres ta bisa there are no liabilities or legal repercussions by signing this petition. Ke men e no ta algo diseñá pa hasi pa trese niun problema legal pa pa e firmante. E ta bisa tambe na number kuater, You may be contacted to ensure and verify the the authenticity of this petition. Ke men, por ta un hende lo hasi un steekproef yama bo pa puntra bo ku ku bo sa ki si abo ta tal persona. I number sinku ta ku bo mester ta diesocho aña pa firma. Esei si, bo mester ta bo mester tin diesocho aña pa bo firma ta legal riba e dokumento aki. Un kos mas aserka, bo por firma un bia so. Ta ta tin un pregunta patras ei si. Komo miembro di SMBA, no ta bon pa tur e miembronan aktivo di SMBA tambe no tin e formulario ku por laga nan kliente duna e fasilidat pa nan firma den nan establecimento. Sí, bon dia. Sí, bon dia. Enkele tur miembro ta cooperando, anto tur miembro lo tin e formulier available. Nan hasta por print nan mes. Un cos nos a pidi si pa e esunnan firma, original nan bin bek cerca nos, anto nos a haci un digital scan, OCR, wak anto saca si tin duplicates. Dus enkele un bia so nos ke pa un persona firma, pa nos tin un bon conteo. Dus tin su tras, abi? Tell them how we authentic, how we going to authentic. Si, nos tin OCR programa ku ta bai lesa e firmanan ku e nòmbernan, anto si tin duplicates outomatisch e ta flag nan pa nos. Dus ora di firma e formulario bo ta print bo nòmber probablemente na print. Hopi kla, e firma por ta bo firma, pero bo informashon, bo telefonnummer etc. Mester ta bon skibí pa e OCR por lesa. Ok. Tin mas pregunta tokante e formulario? Danki, bo procede nomás. Ok. Ok, e lokual nos a disidí di hasi ya ku nos a ta buskando tur e kòntròlnan, ora tur e dokumentonan bin na bèk na nos, ta e ta e ta ta e e firma e firma di e president ku e stèmpel lo bai outentiká nan, pasobra bo ta bai haña hende ku ta bai print pa loko, anto e dokumento no lo tin valides si no tin si anos no outentik'é. I atrobe, den siero, mi ta hopi humilde i agradesido na boso, na miembro di prensa, ku a tuma e tempu pa sali.